Karlitang Chittaranjan das aphan kachikimo amenpen Langpher MAC CUP football tournament 2025 aparman Bokolia Higher Secondary School pathu aklamalom kapaman pon. Lason si Langpher habar angkang ta football ke pathu thek nangji pumatha ponsi. Bokolia Sport Association ahin pen cepaterpi ponsi Karlitang Chittaranjan das kachikimo amenpen Langpher MAC CUP football tournament paman pondo. Pini jitini phai troksi arni Langpher MAC CUP football tournament 2025 ke chengsi arani ka paman ponalom alhui sar paman pen kachitong dun lake Karbang autonomous council EM mate local MAC modhuram lekte manpeng alohia manpen kachitong dun Karbang Long Sport Association akongchun bang pongkoj teron Bokolia Municipal Board a chairman Hemsing teron Bokolia AOC Raju Dwara pen chenglok penang an manpeng kido bang phuatum chetong dun Lason si Langpher MAC CUP football tournament 2025 kapaman ponalong kicheng si anong ilake tangka suri pli kep lapen trophy adun thuanong ilake tangka suri engkoi lapen trophy lapenan parta ke thom anong ilake tangka suri pholapen trophy best goalkeeper anong ilapen komana bang pusi goalkeeper ke ongma nong e pathik pon pusi ia modhuram lekte pen pangdak pon lapen Langpher MAC CUP football tournament 2025 kapaman ponalong Langpher pen kapreka hawar pen ke team wan long lelo Lapen Langpher constituency ke parlo anatum si pathu pon long chot puta pachini pontu lason si team atum aphan ID mate Aadhaar card sitami langpon popusi ia modhuram lekta ahin pen pachini pon lason si pini ke cheng si ke pathu pon lake Volongkomaji football club versus friend club atum si pathu pon bonta Volongkomaji football club atum ke thek munaka jok Volongkomaji football club atum aphan Volongkomaji football club atum friend club atum aphan golipum thaponsi Volongkomaji football club team atum cepahai pondetlo tante pini dan Bokolia Higher Secondary School abangso patwa klamanong indengkli Langpher MAC football cup tournament pini tane tong kecheng iglo kasi Karlitang Chittaranjan das da Higher Secondary School ng kecheng siya principal lo alang limen pensi itum lanon peneng indengkli MAC cup tournament abangke alang limen pensi nili tumbi ponito Keratang hu itum nilihan pakai saramen nabi ponlo kecengsian ikan dapat ladun through Karlitang cuma asam malong cabinet abarin cabinet minister semua saramen alang limen pen nabi ponlo nasi peneng abangke dan Chittaranjan das labangso Higher Secondary School lo kecengsi principal lo nasi alang limen pen sini tum bideng labangso indengkli MAC cup abangke di ponlo timing koyan nonan join again tapi labangke only Langpher homosti angkang along football club one gitu along itu country itu bangke labangso opportunity sebagai kilo acar linang kulo lapenke lada pensia ponili tum langkon ko lanon enter MAC Gold Cup itu cingonai siam sar tuliram rong hangke hai alang lin benon ke pangdak pon enter MAC Cup labangso pathu bom lo asila non dak pensini litum mesena timing wai pon bom lo asila so MAC tim ben labang so tim pensini litum wai pensi inter MAC Cup lo make cepat itu akan ben banglong le dak le tum butar ID tu langpo la pen ke ason ai kilo vita ha la I card di dak address ke do address proof I card pen lag dasi itu labang so club league bang club knockout bang ke di pen la si ningarong kilo pini penang anamun itu nanga cerap dun dadono la pen ke na bangso patru nanga lang nundia tum ta pen an bang eglo si ning sampikan lo itum dak Langpher lo stame ke patru ning hang tum dopik kasi lang itum hanta ning jurung konoson lo jate alang litum la bangso ke patru lo bensi ang sawang dengan ke pali dun thegi aphan tame ladak pasini tum platform pi poneglo nong eta meni tum patikon dulo nong e bangke champion lo bangke championship lo bangke 40,000 people ko la penke runners up tum 20,000 la penke third place tum 5,000 la pen best player di high scorer di la pen kapre award people ko along with trophy do ko la penke certificate adu di ati lahani tum tikon kade ladak ke continue lo knockout continue si pathu konpo la bangso ciklu angbong patang deji pansini tumbori poniglo ate angbong festival dado Durga Puja dado kasi un bulodang te la bangso puja prang sini tumbang la so tournament abang ke
paju college khane tum bori kon mana chon international man performance man ni dum ni lektu super tonan lalo eli tum ke ahok peta bangke hala so angsonga level district level an ke pathu du nolong sab so ke tiku dudun ko ke bangke da tum well pilo coacher mukhai pilong edala tum han practice la bangso a performance tum thik thik de bollo asini linon thik piet lo kasa pensi bangko ladak la bangso arui pena masi coacher tamini lihang pilo langsung handang practice ani lang regular duko lalu thank you Karbi Anglong Volong Kamaji Pen Amlin Phangchopi report Northeast Karbi Live